muusikas on väga palju aspekte, mis on minu jaoks olulised, aga võib-olla esimeses järjekorras tulevad meelde kolm asja. Esiteks, et muusika võib parimal juhul olla nagu selline väga abstraktne mõte, et midagi nagu näiteks filosoofia kirjandus. Seda laadi mõtte jälgimine on alati väga nauditav. Aga mis muusikat eristab nagu sellisest keelelisest abstraktsest mõttest on muidugi see, et muusika on isegi veel abstraktsem ja teda on tänu sellele võimalik täita nagu väga erinevat laadi sisuga. Et ta annab vastuvõtjale seetõttu palju suurema vabaduse. Ja see toobki nagu selle teise aspekti juurde, mis mida muusikas väga oluline on, ja see on siis kommunikatsiooni aspekt. Muusika kui kommunikatsioon. Muusika võime astuda väga vahetuse kontakti kuulajaga. Ja heliloojana on see selles mõttes väga huvitav, et muusikat kirjutades paratamatult pead sa ka olema kuulaja rollis ja mingis mõttes siis nagu läbi kuulama kuulajana neid ideid, mida sa helilõõne kirja tahab panna. Et see dialektika on teatud mõttes nagu helilõõ töösse sisse kirjutatud. Ja kolmas aspekt on seotud sellega, et muusika on ajaline kunst. Ja siis tähendab seda, et muusikal on võime anda edasi mingit väga spetsiifilist ajatunnetust või lausa tekitada seda ajatunnetust. Ja see võib-olla ongi mõnikord maagilisemaid asju, mida muusika võtse kuulega anda saab.